ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kayto sa Gungunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luilier, Pera Padala. Ang oras na yan, tod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang oras na ini, dara po sa indo kan Losenya Electrical Supply. Para po sa madikalidad na electrical product, day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Hall, kan San Francisco, Iriga City. On and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. Pamilya padala, ML Kwarta padala, mula sa M. Luilier, mabilis, madali, maasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan, sa M. Luilier, aking pinagkakaingatan. Padalang kinakailangan, labis na inaasahan, mabilis makakarating sa paroronan. ML Kwarta padala, pamilya padala, padalang galing sa puso. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwan ang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Mga karonda, madangog na sa programa Parareta Asimplatika ni Parasena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Parareta Asimplatika ni Philip Parasena.
Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good by the week, but shine. Hello, right for blue. Isa lang naman yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good by the week, but shine. Hello, right for blue. Isa lang yan. As tested ang cotton and polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng patibay, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halit sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, lalo ang kaldero. Ang galing for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula, tanggal galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luilier, Pera Padala. Sa inman na sulukan ring kunada, Asing Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, Asing Platika ni Philip Baracena.
Dugang Diyos marhay na aga po sa sendo ka boss. Pet sa size na kita kan bulan na Enero, aldaw po kita nin Lonis. Taon 2025. Banya to sa lado technical si Chabe na obra, sa information si Don Cabrillas, tuman sa transmitter si Tony Matic Saison. Kaya kitang importante yung pinaglalakaw ngunya na mga panahon. Kaya sibutan sa endong lingkod. Kadakol kita mga pinaglalakaw, mga importanteng lakaw ngunya na taon. Mabilog man ka ako nin sa Diriming Press Club. Bakong Rinconada Press Club. Bilogong ko kunyan RAM. Rinconada Association of Media. Tapos kukuhaon kong chairman of the board. Mabugta kami nin board of trustee. Si Vice President Sara Duterte. Ang mga miyembro kayan, Agila. Kaya sigurado, may laban sa masunod na presidential election. Ang mga kandidato kan Rinconada Association of Media. Yan magiging kalaban kan mga Agila digdi sa Camarines Sur. Papakonsuelo kita ta masakit ang politika, nagdadangadang na, kadakol na kan mga naghihiro ngunyan, day aram kung ano ang dalagan. Ngunit sayan pipilion, ang iba nagpaparaisip-isip ta, digdi palan sa Rinconada area, grabe na daan, kwarartahan. Santisima ang eleksyon ini. Mabahanin kwarta digdi syudad kan irga sin Rinconada area ngunya ng mga panahon. Pag-abot kan eleksyon di nagray na. Kung magbahanin kwarta ang Rinconada area only in the Philippines. Nan Rinconada area kwarta nan ibabaha bako ng tubig. Pag-abot kan eleksyon ay indaman sana. Kung tumaragalan kwarta kan mga kandidatong ini, magin sa team 1 o kaya anong team, ayan mataragal. Kung yan pa sana, iwa-wa na nindo, kung igwa ka mong mga milyon. Mabulusan na nindo din pondo, ang tulay na nagaba dyan sa waras. Bakong ang pagparapamakalin mga butante. So, mga dapat asikasuhon kan mga politiko digdi po sa Rinconada area, asikasuhon na. Ang aning pag-abot na naman kan otro tig-oran, may agihana na tulay. Bakong perwisyo ang inaabot ta. Kakadakol po ang nasusuya sa nangyayaring inidigdi sa Rinconada area. Kung nigwanin baha, nagpaparahanap ni na agihan na mayong tubig. Ito pong mga motorista na malaog sa Rinconada, asin mapasiring man sa ibang lugar. Yan po ang dapat asikasuhon kan mga politiko niya to, digdi sa Rinconada area. Kung paano dawa nagbabaha, igwa kitang agihan na daig gaba. Dahil binabahang gayo ta. Ining spillway sa San Jose. Pag makusugan oran, apaw ang tubig, mayo nang nagaagi. Halangan man magparaikot, pasiring duman sa Banwaan kan nabwa ay pambihira. Sa mga taga-iriga, sa mga taga-buhi. Aray, sa mga taga-buhi ta, haling naga, pwede nang mag-agi duman sa barangay Tubigan. O Santa Maria, Tubigan palang sityo sa naman niya. Yan ang sityo na dahil natutubigan.
nasa taas ng porsyon. Boundary po yan kana buhi sa kairiga ining tubigan. Pag urinutan, yun ang burok-busok. Kadakol po ka naghahapot ngunyan. Ano nang yan pigigibo ni Congressman Migs Villafuerte? Dapat niya hidalion man ang gibo dyan in detour o ining sinasabi niyang Crane Bridge sa subot sa Marso pwede nang agihan. Sana nga. Kung dahil po maagihanin Marso, baka pag-eleksyon, maboton niya nin Mayo. Mayong maboto. Kadakol po ang napiperwisyo, napipingyente ang biyahe ngunya ng mga panahon. Nagpaparaagan iba dyan sa Banuan kan Nabwa. Iba nagtsatsaga sa spillway sa barangay San Jose, tangani sa nang makapasiring duman siyudad kan Naga. Tangani sa mga ibang eskwelahan po digdi sa pribado sa siyudad kan Iriga. Amay bagang paretera ta. Kung banggi nang mayo ng malunadan sa Iriga. Alas 4:30 pa sa nagpaparitira ng University of St. Anthony kan mga estudyante. O di bawas na naman duman sa nanudan kan mga pag-adal kan mga estudyante na makakanood. Dakol na nga ning mga kalamidad anong minagi sa Satuya. Kumbaga, kadakol na aldaw na dahil pinakinabangan kan mga estudyante. Sa indang tuition, napapakarahay sa nakaini sa mga nagtutukdo sa pribado. Kung yan, ang sweldo ninda, kompleto. Alagad sa pagtukdo ninda, kulang sa oras, kulang sa aldaw. Kaya bagan iba nag-overtime. Di pati sa Camarines or mag-uran-uran sana. Ngayon na ning klase. Pag may init, nagpapaklase daa. Sige man ang paluwas nin memo ni Gobernador Luigi Villafuerte. Kansaro baga suruya sa mga teacher. Dapat niya lugod. Nagmemo siya. Inibo nang maghapon bakong binawi. Miling yata nag-init na. Buisit man nga ang mga desisyon iniligdi sa Kamsure. Pati nga ang DT Army maation. Para nga kan memorandum na binawi. Kan gobernador kan probinsya nin Camarines Sur. Pag nagmememo kaya kung minsan nainit na. Dapat pala magparamemo sana kung nag-uuran si Governor Luigi. Aning permisa ng mag-init. And then iba nag-iinit bagat sa Tuya, digdi sa Kamsure, politika baka umanan panahon minsan. Hoy, good morning man kay Attorney Remilisa Piche Alpilor Moraleda. And siyempre kay Attorney Rico Borromeo. Kumusta man kay Attorney Nonoy Wapirina na City Administrator po ka na siyudad nin Iriga.
nagsakat na sa 58 ang kabilugan kan bilang kan mga kaso nin fireworks related injuries digdi sa rehiyon kan na Bicol. Sa surveillance kan Department of Health, Bicol Center for Health Development, poon Disyembre 21 hasta kan nagtalikod na Enero 3 ngunya na taon, 4 na bagong kaso ang naidagdag pa. Pinakadakul na kaso ang nailista digdi man giraray sa probinsya kan Camarines Sur na Iguanin 19, sa Albay 14, sa Camarines Norte 11, sa Legazpi City 7, sa siyudad kan Naga 6, sa Sorsogon Saro asin Mayo man na nailistang kaso sa Masbate asin Catanduanes. Nangenot na paputok na nagdarani na FWRI Ion Cuetes na may 17 na kaso, 5-star na may 14 kaso, improvised cannon na may 13, losses na may 3, whistle bomb na may 4, asin anong man sa iba pa. Yan sa Banuan Mampo kan Pulangi sarong lalaki ang nagadan matapos ining gulgulan sa liog kan kadiskusyon kay ni sa kasagsagan kan pagsabat kan bagong taon sa Barangay Sugkad Pulangi Albay. Sigon sa report nagpuon ang insidente kan na itumba subuot kan suspect na sarong barbero an motor kan biktima na nakakaulang sa tinampo. Nagkaigwanan mainit na diskusyon ang duwa na napuli sa gugulgol sa liog kan biktima gamit ang sarong labaha pambihira kurog. Nagsanit nadtungod. Dead on the spot ang biktima mientras ng suspect man iyon na aresto naman tulos kan mga pulis. Naisog man ang suspect hay. Hamak mong labahon para nakakaulang so motor at tinampo. Ay grabe na talaga po ang panahon ngunyan. Eh na lamang propasinsya. Commission on Election iyon nag-release naman kan mga balot na gagamiton sa 2025 midterm elections ngayon na taon. Sabi patirigdikan nag-comments number 1 natin si Kibuloy sa balota, ito ang pinaka the best Comelec, lahat ng katangahan nasa sa inyo na, only in the Philippines, at saka kailangan ko na ba mag-aral ng Chinese? Kasi parang pinanindigan ng Comelec taga China tayo eh. Bira, sobrang katangan talaga yan. Diyos ko Lord, yung mga kaso kumandidato na kakapal ng mukha. Mangani sa Santiago, digdi po siyudad kan Iriga, igawa na ba yung retrato tulo si Kibuloy? Sarong kagawad kan Barangay Santiago, duman sarong niya nagduag na kan retrato ni Kibuloy. Ako may paglaom na manggana si Kibuloy pag-arog kayan. Ay ano na tayo Pilipinas, ba ano ta arog na kainan dalagan ta? Tapos sabi man kaining saro, bakit hindi alphabetical order din ang party list? Okay naman, pero bakit wala yung pangalan ko? Ay pambira. Dahil ka na magbali-bali dyan ta. Dahil ka mga nagpile ng COC. Bakit China? Bakit wala si Piang? Ha ha ha. Morning man ki dating konsyal architect Sani Maestrado kana sudah po nin Iriga.
Yan sa Banwaan ka na buhi. Kumusta man kay dating Alkalde Margie Moran Aguinildo, kay Dr. Renz Nonato. Siyempre, kay dating Alkalde Jones Belsa. Ba naman si Mayor Lacoste saka si Michael Nugi Angelo Lacoste. Bidigdi Speaker Martin Romualdez, Representative Yeda Romualdez, and Representative Elizalde Co delivered their visits to Philippine Children's Medical Center. The wardrooms of the Philippine Children's Medical Center are now more vibrant and comporting thanks to 30 television sets with digital boxes donated by Speaker Romualdez, Tingog Party List Representative Yeda Romualdez, and Ako Bicol Party List Representative Saldico. This donation fulfills Speaker Romualdez promise during the Christmas party for the PCMC patients last December. The visits were promptly delivered and installed just days after the party, bringing joy and relief to the patients and their families. The initiative aims to provide entertainment and ease the psychological burden of parents and caregivers attending to their children. Parents of the patients expressed their heartfelt gratitude. Leia Barreto, Biolanda said, napakalaking tulong po nito. Salamat dahil sa wakas may mapapanoran kami kapag nababagot habang inaalagaan ng anak namin dito sa ospital. This means a lot to us. Thank you because finally we have something to watch from whenever we feel bored while taking care of our kids here at the hospital. Annalyn de la Cruz, whose child has been confined in PCMC for 2 months now, added, simula nang ma-confine kami, wala talaga kaming libangan dito. Malaking bagay itong TV para sa amin. Ever since my child was confined, we never had any form of entertainment. This TV set is a big thing for us. Meanwhile, another parent emphasized the financial relief brought by the donation. Makakabawas po ito sa gastos namin dahil hindi na namin kailangan mag-load para makapanood sa cellphone. Napakalaking tulong po talaga. This will lessen our expenses because we no longer need to reload SUAS from cell phones. This is a big help, the parent said. Co highlighted the importance of bringing comfort to families during challenging times. Ang layunin ng donasyon na ito ay magbigay ng konting aliw at ginhawa sa mga pamilya habang hinaharap nila ang mga hamon sa kalusugan ng kanilang mga anak. Kaisa po kami ni Speaker Martin at Kong Yeda sa pag-asang mapagaan ang kanilang pinagdadaanan. This donation aims to provide entertainment and relief to families facing challenges on the health of their children. Speaker Martin, Kong Yeda, and I are united in our goal to ease their burden, Ko said. Ayun, nasa linyaman si Karondang Raquel, pasok. Salamat tadi Karondang Philip. Good morning sa iyo, Martins, Kabasagan Tabay. Sa tuya pagdugan informasyon sa Radio Lokal sa makulay na selebrasyon ang ika-31 ng PNP Ethics Day Camp Police Regional Office No. 5 na pinagsasagibo niya duman sa PRO 5 Grandstand Camp Brigadier General Simeon Ola sa siyudad ng Ligat, Bimunyan na aga. Enero 6, 2025. Tinawan doon ni Police Brigadier General P. Adi Perez Dizon, ang Regional Director ng Police Regional Office No. 5, PRO 5, ang padagos sa suporta ng administrasyon ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa lalo ng kapulisan ng sa Nasyong Pilipinas. Naging tema para sa taunang okasyon iyo ang serbisyo may integridad at pananagutan tungo sa ligtas at mapayapang Pilipinas na wetong itulod ng PNP Code of Professional Conduct at Ethical Standards bilang pagtatapos
pagkakataong importante sa integridad at paninibago sa serbisyo publiko, partikularmente na sa lalo ka mga kapulisan. Sigun pa sabi karon ng City Deputy Speaker General Dizon, ang pagselebrar ng Ethics Day sa rong importanteng pagkakataon tanganing ipahiling ang dedikasyon ng Philippine National Police sa pagtutok sa mga pangailangan sa prinsipyo ng serbisyo publiko, kabilang na ang transparency, accountability at sinalangkawon ang taskang etika sa ilang trabaho. Sa iya pang mensahe, ipahayag pa ni Dizon ang sa iyang pasasalamat sa administrasyon ni President Marcos Jr. na padako sa tatao ka mga kinakaipon na resources sa ganutan at yung mga programa sa matabangan ang lalo kang PNP sa iyang mga misyon. Sigun pa, kay Dizon, ang lakdang na inibako lang magpapakusog sa moral sa mga kapulisan, kundi matabang man sa maitibong na pagbutas kang mga problema na pinakaatubang niyan kang lalo kang PNP. Sigun pa man kay Dizon, o kaya sa matabangan ng PNP kay po na misyon ang lakdang na ini nagpapakusog sa moral kang kapulisan. Mientras kasi pag-celebrar man sa okasyon na ini ang natatanging kontribusyon kang pirang miyembro kang PRO5 sa saydang tapat na paglilingkod, nagserbing inspirasyon sa saydang mga kapwa-pulis, partikularmente na kang kasagsagan kang Bagyong Christine. Ang ika-30 ng PNP Ethics Day, karong importanteng lakdang pagsiring sa pagpapakaray ng kapulisan at sa pagpapalaganap sa mga positibong reforma sa lalo ng PNP, ilegang obetong mas mapakusog pa ang tiwala ka mga namamanwaan na bitudanan sa ilang mga kabuuan kang lay na sunod naman kang NHQ General Circular Number 94-001 na pinagpirmahan ka nakaging Oktubre 28, 1994. Yan sa pinangyari sa informasyon na sa location para sa RTN, si Kay Radyo Ronda, Laco Cáceres, Ipodi. Report! Salamat tabi Karondang Raquel sa mga dugang mo pang informasyon hali dyan sa luwas. Kumustaman sa mga amigo tang mga paratyenda dyan po sa Merkado Publiko kan Iriga, ki Lilian No Obero, ki Madam Jen Vera dyan sa Pest Section, asin man ki Marilo Baracena, ki classmate, batchmate Marisa Cornelio Morillo, Manoy Edcintilla sa sinman ki Sheila Lasat. At nagbisita ang Hepe kan Philippine National Police na si Police General Romel Francisco D. Marbel. Di sa probinsya kan Camarines Sur kung saan pinipinturahan na nindaan Sagrada Familia Parish Church dyan sa Banwaan kan Lupi. Naging pagatubang kan opisyal sa mga membros kan media, sinabi kay ni na sa enot na pagbisita ninda sa probinsya, iyon nagbaba sinda sa kapilya sinari sa nindang magayunan simbahan alagad napabayaan ini. Kaya man ngunya na nakabalik na ini duman sa lugar, pinapakarhaya sin pinapinturahan ang nasambit ng kapilya. Dagdag pa ni Marbil na sa indang regalo sa mga namamanwaan iyon ginigibo subot ninda sa mga pulisya. O ginigibo kana mga pulisya. Kung pa sa iya pag-igwang may mga problema sa rong tao iyon pwede ning idulok sa mahal na ama kung saan ang kapilya na sa indang pinagpakarhay ang lugar na pinagdudumanan tanganing makaulay ang kagurangnan. Doon man ninda na sa indang simbahan na edepisyo ang sa indang paagi para makapag
parte kan biyaya sa ibang tao. Mientras na sa iyang ikaduhang pagbisita sa probinsya, ginagiling man kay niyan sitwasyon kan trapiko sa Banuan kan lupi asin ikinaugma kan opisyal ang tabang kan mga pulis sa pamamahala sa Sainda sa naunang bita ng lugar. Ano po kitang 52 minutos makalampas ang alas 8 din na pagkaaga. Tapos ining pinag-almahan man kan aktor na si John Estrada na ulay na nagkukonektar sa iya ki Barbie Imperial. Sa social media account kan aktor ang direktang sinimbag kay niya nasambitan ng ulayan. Nagpost pa ini kan screenshot kan sarong online news manungod sa nasambitan ng bareta. Igwaman ladawan na fake post ang aktor na kaiba kan aktres ang nobyo kaining si Richard Gutierrez sin an ina kaining si Annabel Rama. Ang nasambitan ng ladawan na niguang caption na fake news pambihira. Naapektaran ang mga flight sa United Kingdom asin man Germany huli sa matinding snowfall natalbugan man o natalbungan kaya kan maibug na yellow ang runway kan pirang mga palupadan sa United Kingdom asin magin sa Northern Ireland, Scotland asin man dakulang parte kan Central asin Northern England. Nasa yellow rain warning man ang haros gabos na parte kan Wales magin an Manchester Airport na iyo ang pantulo sa pinakadakol na pasayron para mientras napigsarado ang sindang runway suli sa pagbulos kan mahibog na yelo. Kabali man sa para mientras na nagpauntok nin operasyon ang Bristol Airport tuman sa West England, Birmingham Airport asin ang John Lennon Airport tuman sa Liverpool. Magin ang ruta kan mga train sa England, Scotland asin Wales ang napiktaran huli sa maraot na panahon. Tiga patanid man kan mga weather centers kan UK asin Germany na makaka-eksperyensya pamanin paguran kan maibog na yelo sa mga masunod na aldaw. Kumusta man dyan sa Banuan po kan baaw ki Kapitana Nene Ablan asin man kimanay munching maglapid kay Christina Naiti Magtarayo Pahardo dyan po sa San Nicolas sa kaki Kati Sumayaw yan man sa Barangay Salvacion ki Miss Ana Provel sa kaki Mading Rose Batan.
Siyempre kay ba naman si Miles Batan. Obhetong tutukan kan Department of National Defense ang mga katubigan kan Pilipinas ngunya na taon 2025. Ginibukan ahensya na sambitan ng pahayag kasabay kan New Year School sa Camp Aguinaldo kan Biyernes kung saan pigpahayag ni Defense Secretary Galbert Chuduri Jr. ang promesa kan militar na tututukan ang teritoryo sa seguridad kan mga katubigan kan Pilipinas ngunya na taon. Nag-promesa man ang Defense Secretary kay baan hukbo kan mga militar na sendang papakusugon ang kakayahan kan nasyon pag-abot sa kapabilidad kan militar. Tinawan doon ni Chodoro ang importansya kan pagmamantinir kan soberanya sin mga humanitarian values mantang nagtitinir na mapagmatsyag kontra sa anuman na angat na mauutra-utunan na naratibo kan Pilipinas sa enterong kinaaban. Alagad maski dahi na sinipigpahayag ni na direkta ang China o ang presenting tensyon sa West Philippine Sea, alagad naguuyon ang pahayag ni Chodoro sa mas mahiwas na tema kan katatagan pagkakasaro asin pagsusurog sa pangnasyon na interes kan Pilipinas. Mientras tanto ang New Year's Call sarong tradisyon kan Department of National Defense na pigaatindiran kan manlain-lain na leader kan militar, mga opisyal asin mga foreign military attaches. Tapos hindi man posible na magkausan ng tensyon ang pagkakarestar sa 29 anyos na Italian journalist na si Cecilia Sala makalihis restaron duman sa Tehran, Iran sigon sa mga report sa Italy. Pigdakop si Sala ka na nakalihis na Disyembre 19, 2023 mantang nagtatrabaho sa Iran gamit ang sarong regular na visa. Tangani na maging journalist. Ang pagkakaarestar sa iya iyon naghudyat tanganing simbagan ang Minister of Foreign Affairs kan Italy sa pagikan pag-apod sa Iranian Ambassador kay ni duman sa Italy asin kahagadan ang tulos na pagpapalibre kay Sala asin pigtawan doon na pangaipuanin makatwiran na pagtrato asin paggalang sa diretsong pantawo kay ni. Dahil pamalinaw kung anong partikular na pagbalgar ang ginibo ni Sala. May mga report na sa iyang pagka-arestar iyon posibleng may koneksyon sa iyang kanso arin sa ng podcast episode manungod sa isyu kan pangyayaring political sa Iran. Mientras tanto pigladawan man kan pamilya ni Sala na sa iyang kamugtakan sa Iran kumusarong malupit. Sigon sa mga report iniyan na nakakulong sa sarong selda na may malipot na temperatura sin may nakabukas na neon light asin day pigtawaan ang mga mayor na bagay siring kan sa iyang eyeglass. Mapwera digdian sa iyang access subot sa luwas iyon limitado, mayo man o limitado man asin haros mayo ining pagkakataon makipag-ulay sa iba. Kagadan kan Minister of Foreign Affairs kan Italy na tugutan ng mga empleyado kan embahada sa Tehran na bisitahon si Sala sindaron sa iyan mga bagay na mataong ginhawa na haros day na subot na sapo magpuon kan makulong ini. Alagad hurot kan embahada kan Iran sa Rome pigsyerto ninda na nakakaresibis si Sala nin gabos na kinakaipuan kay ni sa iyang detention asin sa sarong diplomatic meeting kagadan ninda sa Italy na parikason ang pagpapalibre kay Abidine na sigon sa Iran pigdakop ninda makatarungan si Muhammad Abidine iyon pigarestar sa Milan kan Nobyembre 2023 basado sa kahagadan kan Estados Unidos. Si Abidine iyon naatubang sa mga akusasyon kan pagpapabakal ng mga piyesa ng drone na subot ginamit sa sarong pag-atake kan nakalis na 2023 na nagkausa sa tulong miyembro ng mga persang militar kan Estados Unidos duman sa Jordan.
An akusasyon pigpaimutikan kan Iran asin sinabing ang pag-arestar kay Abidine yon pagbalgar sa international law. Para po kitang 2 minutos makalampas ang alas 9 nin pagkaaga. Sherman kan pamayuan kan honta kan Myanmar kan nakalis na Sabado ang pagpapalibre kay ni sa haros 6,000 na preso como parte kan taunan na amnestiya. Aning iselebrar ang katalingkasan kan nasyon na nagselebrar nin 77 taon magpuon kan makamit kan Myanmar ang katalingkasan gikan sa Britanya. Kabali sa mga palilibreyon ang labi sa 180 mga dayuhan alaga daay na sambit kan hontan mga kaso laban sa indawan sa indang mga nasyonalidad. Pigladawan ang pagpapalibre ko mo sarong lakdang na makatawo asin mahirakon asin man pigtawan manin mga pagbabawa sa sentensya ang 144 katawo na nahatulan ni na habang buhay na pagkakakulong na naging 15 taon na sanaan sa indang sentensya. Ang amnestiya ang inian pigpautob sa tao kan padagos na karbukan sa Myanmar magpuon kan mangyari ang kodita kan militar kan nakalis na Pebrero 2021 na nagpatalsik sa demokratikong gobyerno ni Aung San Suu Kyi asin nagkausa nin mahiwasan ng mga protesta, panunupil asin kadahasan. Ribo-ribong mga preso politikal kabali ang mga aktivista sin nagpoprotesta na arestar sa irarom kan mga lakdang kan honta laban sa mga habo sa indang pamamahala. Ana pagpapalibre kan mga preso sa rong karaniwan na lakdang sa Myanmar na kadalasan konektado sa mga pangnasyon na pagselebrar o mga pagselebrar kan Budismo. Kan mga nakalis na taon ang honta yung nagpalibre ng labi sa 9,000 priso para sa aldaw kan katalingkasan. Mientras tanto liwat na pighurot kan honta sa indang rumisa na masagibon in eleksyon o promesa. Asin malapigot para sa pagkakasararukan mga ini. Sa ibong kan padagos na paglaban gikan sa manlaylain na mga oposisyon. Salado man na karawat magahampang sa dakulang huma si Pinay tennis sensation Alex Yala sa pagsabak kay ni sa Australian Open qualifiers. Kinian hulit na nakatalaan kay ning makakalaban si Jana Fetkan Croatia sa opening round bandang alas 7 nin aga sa aldaw na Martes oras digdi sa Pilipinas o sa aga. Ang 28 anyos kaya na Croatian tennis star ang rank number 27 magiging matindihan na sambitan ng laban hulit 3 round qualifying pace sana ini na babalihan kan 128 na mga parakawat. Sakaling paladon ini makakampang kaini sa masunod na round ang si Saimana manggagana sa tao ninda Victoria Heronkakuba kana Slovakia sin Sinja Kraus kana Austria. Nasa pang 147 rank kan Women's Tennis Association si Yala mantang si Pret ang nasa pang 136. Kaya pertan magiging laban kay ni Alex Yala man sa Croatian
Yan antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Nakagat ka sa ayam? I-Ravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services. At kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat. Serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine. $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Ang common sira flu vaccine, pneumonia vaccine, as in iba pa. Kaya mayang na. Saan na kita? Sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bawi na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani Sayusan. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon in Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, asing iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, asing posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto, sagkon ngunyan. Pamilya padala, ML Kwarta padala, mula sa M. Lulier, mabilis, madali, maaasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan, sa M. Lulier, ang pinagkakaingatan. Madalang kinakailangan, lapis na inaasahan, mabilis makakarating sa paroronan. ML Kwarta padala, pamilya padala, padalang galing sa puso. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS.
Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena.
balik po kita digdi sa tuyang programa. Lumlum na naman bagaan na sa tuyang panahon. Morning man ki retired Air Force Alex Celeste, ki Grande asin man ki dating Kagawad Lowiliano. Siyempre ki Pinky Gascona Renard, si classmate ka sa grupo kan UNEP High School Batch 87. Pit sa 4 nagkaiguan namang in get together. Salamat sa mga batchmate. Na aksidente nangyari kasubagong alas 2 nin mag-umagahon sa barangay Marupit, Kamaligan, Camarines Sur. Wasak an inuta na gilid na parte kanduang lulunadan na ini matapos na makabangga an itom na kotse sa nakaparadang asulma na kotse. Gun sa PNP Kamaligan na waranin kontrol ang driver kay ini dahilan sa pagkatungka. Mantang pinanginutan man ni PNP Chief an inspection sa lupi asin si Pukot Camarines Sur para sa kaligtasan kan mga biyahero. Pinanginutan mismo ni Philippine National Police Chief General Romel Marbil na sarong inspection sa tinampo sa lupis asin si Pukot Camarines Sur kay ban sinda Police Brigadier General Andre Dizon, Regional Director kan Police Regional Office 5, tanganing personal na mapag-adalan ang sitwasyon kan trapiko asin siguraduhon na maging epektibo ang implementasyon kan mga lakdang para sa kaligtasan kan mga motorista. Kamautan man kan lakdang na ini na protektahan ang mga biyahero asin magtaunin kumpiyansa sa publiko na ang kapulisan iyon perming handang magtaunin suporta asin man proteksyon. Report! Nagbabalik si Karondang Raquel Pasok. Salamat tadi karon ang pilis sa tuya pang heras na informasyon sa lagi lokal kasabay kang pagsilibrar ng ika-32 na National Children's Month. Nagkatudman ng kaugmahan na sin paglaom ang Department of Labor and Employment o Doli Bicol sa abodo sa 150 na child laborers sa Banwa aning Baaw idi sa probinsya ng Camarines Sur sa irarong naman niyang kang programa Project Angel 3. Nakaresib ang mga beneficiaryo ng food packages to supply hygiene kits at iba pang mga necessities. Sigún man sa naging kapayagan ni Doli Bicol Regional Director Imelda Gatinao, o beto ka nasabi ng inisyatiba na makapagsaon ni pagirumdum na nararapat lang sa mga aki na magkaigwa ng oportunidad na makanood, mag-uswag, magtalubo, mangarap sa mga lugar na igaw sindang kalayaan sa anuman na klaseng trabaho. Obeto pa kayo na uro pa mapa ugma ang lado ka mga kaakian na sa ginuman ni karong interactive games na may papremyo araw na lang kang Nature packages pinag-umaw man ni Dolly Assistant Regional Director Indildaro Manilios ang pakikipagtabangan sa Mandailay na grupo tanganing maikot sa tuparan ang naunang binanang proyekto. Ang padang sa pagpapautog ng Project Angel 3 liwat na pinagpapusok kan Dolly at si mga katuwang kini ang pangako ipaglaban ang karapatan sa lalo ka mga kaakiam at intabangan sila makalaya hali sa child labor. Ang Project Angel 3 sa rong importanteng parte ang Child Labor Prevention and Elimination Program na parte yan ang programa kan Dolly na magtaon ni malain-lain social services
para sa mga aking trabahante kansid ang pamilya, aron na lang ang pagkakan, value, educational assistance, at mga school supplies, halis sa mga sponsors kang naunang bita ng programa. Halis sa location para sa RTN, kaya Radyo Ronda, Raquel Cáceres, reporting. Salamat gararay tabi karon nga Raquel sa mga heras mo pang barata sa lado lokal. Sabi digdi usad na makabuluhan na istorya na nangyari kay banan ana mga residente ka Nabwa. Sabit nga ka kamuya na pag-usipan ana mga progresibong ideya ag pananaw na pwedeng magdara sa tunay na pag-uswag sa kanatong komunidad. Mga na bagong taon anahamon kanato nga na pagtuunan ta sa pansin makatuturang usipan ana kada ideya sa dayman o dakulo man pwedeng magbunga sa reformang migaangat sa kada pamayanan ag migpabago sa bulok na sistema. Ana bukas na usipan bukusan ng pundasyon sa demokrasya amudi tulay sa usad na lipunan na uda sakit uda alop. Di nagray na. Ika, unong ideya mo para sa pag-ahon ka Nabwa, ibanan po ninyo kami sa istoryahan. Yan po ang pangapudan ni Phil Fortuno. Sabi mandigdi, this is who Elre Villaperte will compete for Governor of Camarines Sur, Bong Alarcon Rodriguez. In the upcoming elections, the people of Camarines Sur are hopeful to see real change under a leader with unique experience in education. Bong Rodriguez is not just a new candidate, he is a highly educated professional and former regional campaign manager of Lena Robredo in 2022. Who helped boost campaigns focused on honest and human governance. Bong holds a master's degree in State Society and Development from the University of London and became a Momboshio Scholar in Japan for his graduate studies in international relations. As a Chevening scholar, he brings a global outlook on governance that will certainly help the province move forward. In his platform, he aims to promote iba naman kind of governance focused on reform and prosperity for his fellow countrymen in Camarines Sur. Rodriguez is determined to implement innovative solutions to address the long-standing solutions of poverty in the province. According to the Philippine Statistics Authority, Camarines Sur remains one of the poorest provinces in the Bicol region, where the poverty incidence reaching 30.5% in 2023. Despite the decades-long role of the Villavertes, the province remains stagnant in many aspects of economic development. Bong Rodriguez advocacy is clear: promote programs in agriculture, education, and disaster preparedness. Camarines Sur needs a leader who is ready to respond immediately to the needs of the people, not only during crisis but also in the long term. Bong doesn't just bring promises, he has a concrete plan in store for the province's development. Time for a real change. Let's give a chance to a leader with proven and genuine concern for the citizens. Bong Rodriguez for a progressive Camarines Sur. Bahala na po ang tao kung isa yan gusto nindo. Rodriguez o Villaperte? Duang bagay sa nama. Po sa habi manggiraray ni di po sa account ni Philip Fortuno, kinaganap ika sa adventure na puno sa lasa ag istorya. Welcome to Bato Lake. Kinsara apres na tilapia ag inigibong legendary disease arag ka pikadilyo ag sinanglay. Arag sa buhay ag bao ana Bato Lake, simbolo sa yaman ka ringkunada, bukusan na sa natural na gayon, hindi sa kulturang nag-uugnay ka bawat pamilya ag komunidad. Study, kada rakup sa tilapia sa istorya
sa pagsisikap, pagpapayaba ag pag-ahon. Isininyo dakol pang yaman aga istorya naguulat sa kada sulok kading ringkunada, kaya tutok sa nasa di page na di para sa mga sumusunod na discoveries. Kailangan managahapot baga. Arin nga masiram, tilapyang buhi, tilapyang bato, tilapyang baaw. Para sa kuya, poros man yan masiram ang tilapya basta buhay. Pero kung tilapyang kunyanan mata bulakog na, maluya yan. Maski ang talusog, pag bulakog na ang mata, dawa pa yan sa nahaling danaw o sapa, maluya na ang lasa kaya. Kung ang hasang kunyan malungsi na, kaya bagaan mga nagbabakal po nin sira, lalo na pag sa tabang. Ang gusto kayan, itong mapula pa ang hasang, tapos itong nagkikiriw-kisiw pa ang tilapia o talusog. Maski pa, masirama na dawa yan alsuman o kaya ihawon. Manag-um ang panlasa, para duman sa, kumbaga, malungsi na ang hasang. May dot-dotan ka lang na tauyo, tapos limonsito, takan mo na yung siling labuyo, nagsiram na kan buhay. Ang tilapia patingon yan, kamahal na kan presyo. Ano yan ta? 190 na bagan kada kilo. Kasudma, pag dyan ko sa merkado niya ako, sus Mariosip na presyo yun eh. Ikisabayan naman sa mga karne. Saan karne ngon yan? 340 pesos ang kada kilo. Kumbaga, magabat sa bulsa kan mga parasaod na. Tilapyang yan, dati ka ito, 140 lang yan, hasta 160, 170, ngunyan, bigla pong pinatungan. Kaya sabi ka itong sarong nagbabakal na nakasabay ko, ay, diyan ka na lang ngaya sir sa karne. Pag-arog ngaya kaya. Dapat i-monitor po yan kana Department of Agriculture, digdi sa Bicol, kung ano ta, arog kaya ang nangyayari, kana presyo kana sira. Ako yan na maagin rason na daw, may piskil pa sa buhay, mayo naman. Minsan gibo-gibo na sa naman po kan mga paratindaan na nangyayaring ini. Ang presyo nga ni kan manok dahil man nagbabago so payo, nalagad so bitis 120 na bagan kada kilo, ay ano yan? Parehas man yan manok 45 days. Dati sang gato sa naman ang kilo kan inaapod na Adidas, so itong mga bitis kan manok, kunyan 120 na niya ako, grabe. Puro baga nagtataraasan ang presyo paglaugan bagong taon na. At ang presyo kan produktong petrolyo nagtataas man. Lang na nagtatas itong unano, sabi ka na iba, saka spaghetti patas pababa. Yan pong panahon, kung di kita maghiringuha, masakit ang buhay talaga. Kumbaga namamatian ang sakit sa buhay kan ibang mga kababayan nyato. Lalong-lalo na itong pinagsasabing nasa laylayan. Diyan iba man, darakan kahugakan, sige na sa nang asa, paayuda kan sa tuyang gobyerno. Kaya man pong matagal na gobyerno na magparatao na sa nanin ayuda sa mga nagtitios.
Grabe na nga ning utang kan Pilipinas sa ibang nasyon. Kung naisip kan ibang mga kababayan niya to, puro na sa napagparaayudahan, ay masakit po yan. May mamang problema kayan ang mga yaon sa gobyerno, pati ang mga politiko. Kaya nga ni bagamayo naman ibang naisip ang mga politiko makahamanin na dakulang proyekto magparapangutang. Vera kan utang kan Pilipinas sa ibang nasyon na halos abuto na nin 14 trilyones labi. Yung mga politiko man sa lokal, mga mayor, sige man ang urutang. Sabi di Philippines former Bayan Muna Party List Representative Nery Colmenares urged Congress to prioritize the creation of a law compensating persons deprived of liberty, meaning PDLs who are acquired after being unjustly detained. He issued a statement after Caloocan Bishop Cardinal Pablo Virgilio David called for a law providing acquitted PDLs with an amount equivalent to the minimum wage or around 20,000 pesos for their time in detention. Colmenares stressed that the current provision under Republic Act number naputol na bagay niya. Pati digdi sa comments, no to that will be abused by rich people involved. The ability about it shouldn't be punished by money. Involving money shall relax any other existing punishments. These differing punishments will become easily or and not and both consciously and unconsciously to both violators, prosecutors, judges, and victims as well, that become first and last resorts to desperation. Compensation punishment for the malicious accused. Tapos good decision, tama. Start with Attorney Lopez if you really mean what you said. How about error of judgment? 20 years of lost income? Bira. That should be included in the term or expand it to unjust detention and imprisonment. Ang iba man, agree. You are right, sir. That is why Congressman Colmenares' views must be post-legally. I would repair the reverse effect of unjust detention, compensate the victims of unjust detention and perpetual disqualification from government service to those who committed unjust detention. How about we start paying those detained by Congress, those who are unjust? Our justice system is still very unjust, consciously and unconsciously. Includes Congress contempt detention. By acknowledging respect, the primary rule of each and every branches of government, we can save on providing compensations. Existing problem now is the branch of government wants to do 3-in-1 functions spurred by the 3-in coffee. So the government will pay them WTF. Or how about getting rid of the million meaningless jobs you have in the country and raising the minimum wage so hourly wages? That alone will stimulate your economy and growth. People will have more buying power. Lessen the amount of homelessness and poverty. Instead, all you useless law makers want to pass useless laws that do not benefit the people. Raise the bar, take care of your people. Make a law. What about compensating the families of the victims of unjust killing? Do it now, please. NPA sounds like.
How about the NPA victims of the NPA? Bira. Medyo difficile po ang pinag-post may na ini ni Congressman Colmenares pag abot duman sa Congress na magkaigwanin lay na matawanin compensation ito pong mga persons deprived of liberty. Kuan mga nakulong tawanin 20 mil de pesos para sa indang pagkakakulong. Dagdagan na lang ang budget kan mga priso. Hindi man magkagurutom. Minsan darig paparapakakan sa nanin kangkong sa laog kan prisohan ang panira perming kangkong. Hirak ma'am. Mapungaw baga sa prisohan. Mga pag-iribat ang aning media kan makulong. Tiro na bagang pirang aldaw sana. Sabi na nagrangay. Ano pa daw ini pong mga nakukulong nin taon. Dapat po ang kapamilya magtagadalaw man ta minsan nadidisganar bagaan ibang mga preso kung minsan naguhurugot na lang. Kung mayo na lamang nagmamakulog na kapamilya o kapuso. Tapos kung sa laog pakan preson, pigmamaltrato. Tayo bagang mga bagay na minsan ang mga bantay man, minamaltrato ang mga preso. At ang nakulong na nga pag maltratohon pa, ibuisit na buhay tayo niyo. Baga, nagsasakit na nga ng sendang buhay. Minsan, igwapang mga mapang-api. According to a report by animal rights group CARE on social media, the dog was being cared for by a 79-year-old man and his family who were among those who died in the Jeju Air crash on Sunday, January 28th, family from vacation in Bangkok, Thailand. Since no one was caring, Pudding was found wandering around looking for his lost family. Neighbors were touched by the dog, so they started feeding it. We determined that it was unsafe for Pudding to roam the village without a caretaker, sabi kan CARE. Pudding is currently in care and under treatment. It's vomiting discovered hazardous projects such as onions and chicken bones that were possibly eaten while foraging. Nailigtas na tama na ayam na ang pangaran si Pudding kana South Korean animal rights group na CARE matapos mahiling ining pagala-gala sa Yongwang County duman sa South Jeolla Province, South Korea, sigon sa report. Matapos man maresign ni Department of Agriculture Secretary Francis Chu Laurel Jr. sa nakaaging pag-inspeksyon kan DA sa mga tindahan na ibinebenta sa mas halangkaw na presyo nagkapirang inangkat na bagas. Ang nakabugtak dyan, normally premium, special, pero pag hiniling mo talaga ang label na ito, it belongs to certain price level na bakong o dapat na arog kay ito sigon pa kay spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa. Kaya nagkaigwanin ideya sa sekretary na dapat tanggalon brand na premium special idinagdag pa ni de Mesa.
Plano kan departamento na magkonsulta sa mga wholesaler at retailer. Ipapaliwanag nindo ini dati itong binabakal. Malilito po kaya pag pigrebayan ta itong label, sabi ni Rowena Aquilla, rice retailer. Kalukuhan. Nung malilito, ang problema kaya pigluloko nindo ang mga ay para bakal. Bugta ka nindo nin premium, sinandoming, kung ano-ano. Ano iba po, pigre-remil ang bagas, kalukuhan baga. Tapos premium special, may halong NFA. Ayan po ang dapat baguhon kan o kaya bantayan bako sa nang baguhon ang label ang pangaran kan bagas, bantayan kan Department of Agriculture, i-monitor ang mga kunya nagmamanufacture nin bagas digdi po sa satuyang nasyon ta. Kadakol ko ng experience sa kayan na hagin man nakasako abang gayon kan label pero sulaog kan sinako may halong binlod sa NFA, pinagremil po ang bagas. Beno, antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart Smart dishwashing paste ko. Smart Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protect
tratado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Minsan makonsueloan na politika digdi po sa tuyang lugar, digdi sa siyudad kan Iriga. Kanya nagpupuo na tulos an pag-init kan politika digdi po sa tuyang siyudad. Minsan may mga okasyon na halimbawa nag-a-attendir sa Attorney Pichi Alpilor ang iba pong mga grupo ngayon sa grupo kan Arriba biglang natataraka naghahapot pati isa niya ka nag-imbitar pambihira niya ay man daw ka mo kayan ay siyempre may mga batchmate kita na nag-imbitar although ang host maka-Arriba pagabot sa politika, dahil paghaluanin pamumulitika, ano okasyon? Ayan, okasyon kan mga batchmate, pero ano ba kayo naharaluanin politika? Minsan dyan po nagluluyan sa rong organisasyon, maski ang mga batch. Kung iba namumulitika. Dahil na kita kumbaga dahil na kita makisawsaw sa batalyanin politika na magulo. Man lang kita sa sport, matuninong na pamumulitika digdi po sa satuyang lugar. Kumbaga kita may mga pinag-adalan man na kita mag-arog kan iba na ginagamit ang pinag-adalan sa tamang gawi. Sayang po kan pinag-adalan ka na sarong tao digdi sa tuyang nasyon maging madunong man siya o nakataas man in posisyon kung mayong respeto sa kapwa. Ang importante ang respeto sa kapwa. Daw ano pa man ang baga sa Tagalog, katayuan kayan sa buhay.
dapat irespeto taan lambang saro. Dara sa nakan politika, minsan mayo ng mga respeto. Ano ba pong mga politiko? Ang paghiling, puro na sa naninda kayang diktahan, kwartahon. Ano po ang dapat baguhon, ngunya na taon. Dan ibang mga kababayan niya to na pag-abot sa batalya po kayanin politika, minsan grabe ang pamumulitika dahil nagkakaturunawan ang iba. Minsan pati nga na magpamilya apektado na kan politika ay pambihira. Ay dapat mapiktaran ang iribahan kan pamilya. Masakit po yan. Yun, iba, dawa pinano, sabi kan iba, dawang yan pinanong iriwal, sagin-sagin sa politika, tayan magpamilya man girara yan. Ngapit, yung man girara yan, magdadarama yan. Sa Instagram post na sa iyang pinagparty ka nagtalikod na talikod na bulan, talikod na taon, pinagdirekta ni Miss Universe 2018 Catrio nagrean sa iyang 13.7 million na followers sa iyang Guget funding page kung saan siya nagtagaman ng 200,000 na kantidad para sa donasyon. Bilang incentive, sinabi ni Catriona na ang mga magtatao ng 2,500 pesos sa iyang fundraiser, iyon makakaresibi ng personalized video greeting halis sa iya kung ipapadara ang proof of donation slips ninda. Naging tradisyon para ki Catriona na ipagselebraran sa iyang kumpleanyo sa pagikan mga fundraising activity para sa manibaibang charities. Kan taon 2024, pinaggibuan sa iyang enot na Legacy Ball para sa pagtipunin pundo na itataw sa Young Focus, sarong non-government organization na nakasentro sa underprivileged youth. Di nagrahay-rahay na maray pa si Catrio nagray. Tawa ba kong politiko? Sige ang tabang. Tawag pa ang mga politiko. Ano man daw ang tinatabang ni Richelle Peters? Kunyan mambaga siya, beauty titleist. Sigo naman sa pahayag kan Metro Pacific Water Solutions kan nagtalikod na Biyernes, Enero 3, nagpirma ini sa Memorandum of Understanding kaibahan ang Hitachi Asia Limited. Nararom kan MOU, tutuklason kan MPWS as in man Hitachi Asia ang mga potential joint projects na nakasentro sa pagpapakarhay kan pamamahala kan wastewater digdi sa Pilipinas. Kabilang sa mga planong ipautob kan MPWS as in Hitachi Asia ang pagpapatindog kan mga bagong wastewater treatment plant as in ang pag-upgrade kan mga presenting pasilidad tanganing mapakarhayan sa indang capacity as in operational efficiency. Magtatarabang-tabang man ang duwang kumpanya sa pagpapautob kan advanced treatment technologies as in susubukan man ang mga makabagong solusyon tanganing masimbagan ang hamon kan nasyon sa pagkakaigwanin bastanting supply ng tubig. Gon sa MPWS, kamauutan kan sa indang pakikipagtabangan sa Hitachi Asia na mapahusay ang pagiging sustainable as in epektibo nin pamamahala sa makabagong waters and wastewater treatment sa enterong Pilipinas. We are excited to be a partnership with Hitachi Asia Limited to explore potential wastewater management projects and the Philippines, sabi pa ni MPWS President Christopher Andrew Pangilinan. Water is a basic source of living. Unfortunately, some in our region still lack access to a stable and clean supply of water. We are honored to join Metro Pacific Water Solutions in solving water shortages, ensuring reliable access and sustainability. At Hitachi, we are driven by a commitment to innovate for a better, more inclusive future
sigun pa kay Chewy Tang, COO kan Hitachi Asia Limited. Kaya maski po digdi sa mga water district, digdi po sa Rinconada, igwang mga problema dyan sa Banwan kan Bato, taklaon man ang tubig dyan. Ay, oo. Nagkukulor gatas da kung minsan. Ito mismo man sa Banwan po kan Nabwa, digdi man sa Iriga, City of Spring kuno. Ang problema, maluya ang serbisyo sa mga konsesioner. Kaya, ene pong dakulang problema sa supply ni na tubig, digdi po sa Rinconada area, nagkapirang water district, yun ang dapat tawan solusyon. Sa digdi sa area, naghaharali na da, ang iba pong mga konsesioner. Igwa na nga nang nagsubot, nagrelipat sa Barit Water Works, dyan sa Santiago, ang mga konsesioner kan Prime Water Iriga City Water District sa dahilan na maluyang serbisyo, wara-wara ang supply na tubig. Yan man pala sa Barangay Salvacion, igwa nang nagrelipat sa Bato Water District, kundi ang problema man, baka magbalik man sa natamati daan tubig, hali sa Bato. O kumbaga, taklaon ang tubig. Pati dyan sa Nabwa, dahil man daw pagtaraklaon ang mga bituka kan mga nagiinom kan tubig na buwa. Masakit yan kung taraklaon ang bituka. Minsan, kita po digdi sa Iriga, papakarhayon lang ang sistema, ang serbisyo. Kundi, dahil lang napapakarhayon man si Reverend Father Tito Oliva, ang board president, kan Prime Water, Iriga City Water District, ano ang nangyayari? Ano ang pigigibo ni GM Luboy Corporal sinambit ng Water District? Tapos ang Prime Water, ano na talaga? Ano ba talaga? Kadainin doon napapakarayan serbisyo sa kudngon niya ng mga panahon. Pinagsasabing City of Spring, napapasain sa mga tubig sa Iriga. Yan po ang hapot na nagpaparawara-wara ang supply dahil man dahil nindo pagsabiho na ngaya kunya na tig-init na naman, kaya nagkukulang-kulang ang tubig ay inda kay ito pa po ang problemang yan dahil nindo napapakarahay ang serbisyo sa mga konsesioner paglaog kan Prime Water Lugod sa Iriga City Water District. Isay ang babasulon, siyempre kamong manehamento kan Prime Water Iriga City Water District sa mga nangyayaring ini. Naki joint venture lugod, palpak na ang serbisyo, parehas man dyan sa Banwan kan Nabwa. Tubig Pilipinas kuno, naging tubig Nabwa giraray. Mayo na pong padumanan kung talagang ang manehamento mismo ang palpak. Pag-abot sa pagtaunin serbisyo sa mga konsesioner, digdi po sa mga nasasakupan nindang water district sa Rinconada area. Pero inaabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram, nakaiba niya to sa pagpaabot nin informasyon si Raquel Caceres, sa information si Don Cabrillas, duman sa transmitter si Tony Matic Saison, sa lado technical si Cha Benaobra, yao naman si Apa na Laka Blooming. Kuman po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sendong ding sawang pagantabay. Sa inman na sulukan Rinconada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika.